Lousing Leibi Liora Hairiba Wari Paring Asigi Ahum Suba Tangkak Laubirasi Ahum Suba Tangkak Oina Liora Amadi Huran Kraba Thawan Michak Numidang Kaya Thawan Michakna Mushi Mushi Atiya Sin Batung Nangali Maku Amasung Kaungjeng Harauna Khongbagi Khonjel Kaya Sutari Adubu Nong Manumidang Ama Atiya Ase Pumhang Hangami Liora Thabal na pungan ngan ba jingdol amada phambado kori machugum ngang laba magi matu adu thabal mangal aduna hena langna masek mangal thokhalami adubu numidang ado karigumba asoiba ama leibagum thawan michak sing ado mangkhirami amukda loina mangkhibadi natte tapna amamam mangki ahanbada awang thangbada leiba thawan michak sing Adudagi mathang mangkhirami sa sing yamna wanarami maramdi numidangi matamda sa singna thawan michak singbu yengduna lambi chatnarami haujikti thawan michak sing leitrabanina makhoina lambi chatpa matamda lamjingbinaba leitre Liora yamna singba lamhuini mahakna asumna warep ama laurami karigumba thawan michak sing asina asum mangsilaklabadi Aina makoigi khongul liduna thiraga makoibu amuk hana purakta bayadi ahum suba numidangni thawan michak khara khak ngai hore Liorana thawan michakna mangsilakliba maikaida umang ama fauduna chelame mahaki thauraba mamitna karigumba mahausaga manadaba thawong amada nungsing ugi usa amadi unasingda Lupa machugi mushi mangal ama ngalibado urami mado ligla sunate unsunate hairiba musi ngaliba mangal ado mihun jongbagum amuk ngan amuk mam tawrami Liorana asum matung induna lakpana umang adugi manung ithang thangba saruk yoksilaklami mafam adubu sa singna Uragi surung haina kaunarami amasung mafam aduda jap yungba jingmai amagi akhuba makul amada lupa machugi mangal ado nganba urami masidagi khanthaba tawdana Liorana manungda saksinkhirami surung asida tangoigi manam amadi ariba isangi manam namlami mafam aduda lairiba nungsing ado musi tawba mangalda tongan ba masuda ngalaklami amasung yamna thapa mafamdagi lakpa khonthang oiba khonjel kaya sutarami masidagi Liorana makhoibu ure masek mangal galoinana apikpa jiba asangba manakong yamna thuna khaptuna paiba ngamba masa palami amasung angang machagum makhoi yamna sunoklami makhoi ase thagi lairembi macha haina sukaunarami Makhoina sanapotkum arangba posak kharasu paiduna sanarami aduga hairiba arangba posak ado makhoina litliba furit adugi manungdasu thesinduna yauri Liorana asum munna yinglakpada khangle madudi arangba posak ado atai karisu nate thawan michakni lairembi macha ama nakna paislei oh lamhoi asengba lamhoi Nangbu mafam sida sanaba laklibro Liorana tapna ai thawan misak singbu thiba lakpani atiya asisu pumhang hangle jiba khudimmaksu lamangnare lairimbi masa sing aduna machin pethoktuna hairi aikhoina makhoibu waibani atiyadi aikhoidagi yamna lapi aduga aikhoidi atopa singa sulaiminade Thawan misak sing asina aikhoibu yamna di nungaihali munna taraba matung Liora munna khalame lairembi macha sing asi phattaba mingonda awaba pigadabadi mande adu orbadi thawan michak sing asibu lausing ama sizinaduna amuk khana puraktaba yade masidagi Liorana hairaklami aikhoi masana duna changing tongnasi Karigumba masida aina ngamlagana thawan misak singbu hanagum atiyada muhalhanba aduga noina ngamlagana thawan misak singbu mafam asida amuk thamba
Lairimbi macasingna harauna hairei. Hoi hoi sanase, mitrangi lambi ama nangna fauduna chatkadabani. Masi nang yarabo. Liora su hoi haina hairaklam. Masidagi surung manung asida angakpa mawong amada phaklang kaya amana khaduna lambi mayam ama semlaklami. Khudingmak manglangi thaudokumba ngaktani. Liora na thengnariba. Khariba phaklang mayam asi asengbadi leiba nate. Liora gi mitta uhanba khaktani. Liora mitrangi lambi asida changsinba horaklami. Mahakna khongkap khara thangba horakpaga mahakki mitmangda mahakna angang oiringai thaudok kaya ama uhalami. Mahakna ahanba sadanba oina phakhiba stha. Mahakna mitrangi luhupta makhutna soktuna bor nikhiba. Marak asida khonjel kaya amana Liorabu potha hannaba amadi chatliba khongsat asibu kauthoknaba tawraklami. Adubu Liora wakhal mangdi. Mahaki khongthang khuding thagi maikeibu cheksinna yengduna thangi. Liora mitrangi luhup lauba chatpagi matamdasu mitrangi lambi asi phauduna chatkraba maramna hojik mana chatliba khongchat asi pukning leitana chatpa ngamlibani. Mahakna uriba mitrangi sangsar adubu nathaiduna asengba nushitna silakliba maikei adubu cheksinna khangnaba hotnai. Mahakna mitrangi lambi aduna loiramdai mingsel ama thengnarami. Mingsel aduda tariba mahaki mami aduna yamna kina Liorada yenglaklami. Adubu Liorana nokfet tawduna tapna hairaklami. Nang khara thengkhre aiga thengnaba. Asumna haiduna mingsel adubu phaudokduna Liora laklami. Maramdi mingsel adudi asengba oina leiba nate. Liora gi mitta uhanba khakta oiramli. Masidagi Liora panthungpham adu yaurami. Lairimbi masa mayamdusu Liora na lakpa adu ngaiduna leirami. Amasung harauba matauda asumna hairaklami. Nangna mai pakle lamhui nangdi aikhoina khalambadagi hena hei singbilamhui oirami. Lairimbi machasing aduna makhoigi makhutsingda thawan michaksing adubu haptuna atiyada amuhana paikhathan khirami. Adubu Liora ikon konba thawan michak amakhaktamak ngairaba matamda ngaikho haina hairaklami. Mahakna sangsinduna apikpa thawan michak adubu pairami. Aduga khwaidagi pikpa lairimbi macha adugi manakta changsinduna hairai. Se masimadi nakhoigi nanakta thamu. Masi oirabadi nakhoigi mafam ase amuhana mamara. Adubu aingonda nakhoina wasak amadi sakadabani. Nakhoina ne amuk hana thawan michaksing asibu hurandaba haina. Lairimbi machasing aduna thawan michak adubu chetna konduna hairai. Aikhoina wasakli aikhoi amuk hana thawan michaksing asibu huralaroi. Aduga lamhui nangna karigumba naitom taduna waba thoklabadi thawan michak amana leihoriba aikhoi puningsingla uko. Asumna numidang asidagi mamduna leiramlaba atiya ase hanadagi hena thawan michaksingna pumngan ngalami. Makusingna khongbagi khonjel lamhoisingna khongbagi khonjel kaya taba horakle. Liora su mana hek tumba chingdol aduda phamduna atiyada yengli. Asomdasu surungda leihoriba lairimbi machasingna apikpa thawan michak adubu yengduna makhoi mayam noktuna sanari.